Na Bóithre le Pádraig Pearse. Beidh cuimhne i Ros na gCaorach go héag ar an oíche thug fear Bhaile Átha Cliath an fhleá dúinn i dteach scoile an Turlaigh Bhig. Ní raibh d'ainm ná de shloinne againn ar an bhfear céanna riamh ach fear Bhaile Átha Cliath. 'Sé a deireadh Peaitín Phádhraic linn gurbh fhear scríofa páipéir nuachta é. Do léadh Peaitín an páipéar Gaeilge a thagadh go dtí an mháistreás gach seachtain, agus is beag ní nach raibh ar eolas aige, mar bhíodh cur síos ar an bpáipéar sin ar imeachtaibh an domhain thiar agus ar imeachtaibh an domhain thoir, agus ní bhíodh teora leis an méid feasa a bhíodh ag Peaitín le tabhairt dúinn gach Domhnach ag geata an tséipéil. Deireadh sé linn go raibh an-chuimse airgid ar fear Bhaile Átha Cliath, mar go raibh £200 sa mbliain dul dó as ucht an pháipéir sin do scríobhadh gach uile sheachtain. Thugadh fear Bhaile Átha Cliath cuairt coicís nó míosa ar an Turlach gach bliain. An bhliain áirithe seo chuir sé gairm scoile amach ag glaoch bocht agus nocht chun fleidhe agus féasta a bhí sé a chomóradh dhúinn i dteach na scoile. D'fhógair sé go mbeadh ceol agus damhsa agus oráideacha Gaeilge ann, go mbeadh píobaire ann ón gCeathrún Ruaidh, go mbeadh Bridget Ní Mhainín ann chun Contae Mhaigh Eo do thabhairt uaithi, go n-inseodh Máirtín Iascaire scéal Fiannaíochta, go n-aithriseodh sean-Úna Ní Ghriallais dán muna mbeadh piachán ar an gcréatúr, agus go ndéanfadh Marcaisín Mhichíl Ruaidh dreas damhsa muna mbeadh na scoilteacha go ró-dhona air. Níorbh eol d'éinne na scoilteacha a bheith ar Mharcaisín riamh, ach nuair do hiarrtaí air damhsa do dhéanamh. Tá mé marbh ag na scoilteacha le seachtain, a deireadh sé i gcónaí nuair do luafaí damhsa. Ach ní túisce a thosnaíodh an píobaire ar Teathair Jack Walsh ná do chaitheadh Marcaisín a cháibín san aer. Hup! a deireadh sé, agus do fágtaí an t-urlár faoi. Do bhí comhluadar Chóil Labhráis ag ól tae tráthnóna na fleidhe. An rachaimid chuig teach na scoile anocht, a Dhaidí? arsa Coimín Chóil lena athair. Gabhaidh. Dúirt an tAthair Rónán go mba mhaith leis an pobal uilig a dhul ann. Nach againn bheas an spraoi! arsa Coimín. Fanfaidh tusa sa mbaile, a Nóra, a deir a mháthair, le aire a thabhairt don pháiste. Do chuir Nóra pus uirthi féin ach níor labhair sí. Tar éis tae chuaigh Cóil agus a bhean siar sa seomra le hiad féin do ghléasadh chun bóthair. Mo léan nach gasúr fir a rinne Dia dhíom, a deir Nóra lena deartháir. Maise, tuige? arsa Coimín. Chuile tuige níos fearr ná a chéile, arsa Nóra. Leis sin, thug sí bosóg bheag don leanbh a bhí idir bheith ina chodladh is ina dhúiseacht sa gcliabhán. Do chuir an leanbh béic as. Ara, éist leis an bpáiste, arsa Coimín, má chloiseann mo mháthair ag béicíl é, bainfidh sí an chluas díot. Is cuma liom má bhaineann sí an dá chluas díom, arsa Nóra. Céard tá ort? Do bhí Coimín dhá ní féin agus do stad sé agus d'amharc anonn thar ghualainn ar a dhrifiúr, agus an t-uisce ag sileadh lena éadan. Tuirseach de bheith i m'asailín ag mo mháthair agus ag chuile duine atáim, arsa Nóra. Ag obair ó mhaidin go hoíche agam agus sibhse ar bhur suaimhneas. Sibhse ag dul ag an spraoi anocht agus mise i mo shuí anseo i mo bhanaltra don pháiste seo. Fanfaidh tusa sa mbaile, a Nóra, le aire a thabhairt don pháiste, a deir mo mháthair. Sin í an chaoi i gcónaí. Is trua nach gasúr fir a rinne Dia dhíom. Do bhí Coimín ag tirimú a éadain fán am sin agus sh-sh-sh-sh ar bun aige ar nós duine a bheadh ag deisiú capaill. Is trua, deile, ar seisean, nuair a d'fhéad sé labhairt. Do chaith sé uaidh an tuáille, do chuir a cheann ar leataobh, agus d'fhéach go sásta air féin sa scathán a bhí ar crochadh ar an mballa. Scoilt a dhéanamh i mo chuid gruaige anois, ar seisean, agus beidh mé ar fheabhas. Bhfuil tú réidh, a Choimín? a deir a athair, ag teacht aniar as an seomra. Táim. Beimid ag bogadh linn. Tháinig a mháthair aniar. Má bhíonn sé siúd ag caoineachán, a Nóra, ar sise, tabhair deoch bainne dhó as an mbuidéal. Ní dúirt Nóra focal. D'fhan sí ina suí ar a saoistín in aice an chliabháin, agus a smig leagtha ar dhá láimh agus a dhá cholainn leagtha ar a glúinibh. Chuala sí a hathair agus a máthair agus Coimín ag dul amach an doras agus trasna na sráide. D'aithin sí ar an leorthaibh go rabhadar ag dul síos an bóithrín. Chuaigh na glórtha in éag agus thuig sí go rabhadar tar éis an bóthar a thabhairt orthu féin. Do ghabh Nóra ag cumadh pictiúirí bréige ina haigne. Chonaic sí, dar léi, an bóthar breá réidh agus é geal fá sholas gealaí. Bhí na daoine ina mionscaitibh ag déanamh ar teach na scoile. Bhí muintir Ros na gCaorach ag teacht amach an bóthar agus muintir Gharbh-Sheanaidh ag triall thart le teach na máistreasa agus muintir Chill Bhriocáin ag bailiú aníos an cnocán agus muintir an Turlaigh Bhig cruinnithe cheana. Bhí dream ón Turlach agus corrscata ón Ghleann Chatha agus duine nó beirt as Inbhear ag teacht isteach an bóthar. Do samhlaíodh di go raibh a muintir féin ag geata na scoile anois. Bhíodar ag dul suas an casán. Bhíodar ag beannú isteach an doras. Bhí teach na scoile beagnach lán agus gan deireadh le teacht na ndaoine fós. Bhí lampaí crochta ar an bpallaíbh agus an teach chomh geal is a bheadh i lár an lae. Bhí an tAthair Rónán ansin agus é ag dul ó dhuine go duine agus ag cur fáilte roimh gach éinne. Bhí fear Bhaile Átha Cliath ann agus é go lách mar ba dhual dó. Bhí an mháistreás ann, agus máistir agus máistreás an Ghoirt Mhóir, agus bean na lásaí. Bhí gearrchailí na scoile ina suí le chéile ar na suíochánaibh tosaigh. Nach rabhadar le amhrán a rá? Chonaic sí, dar léi, Máire Sheáin Mhóir agus Máire Pheaitín Johnny agus Baibín Chóil Mharcais agus Bridget an bhádóra agus cloigeann rua uirthi agus Bridget Cháitín Ní Fhiannachta agus a béal oscailte aici mar ba ghnáthach léi. Bhí na gearrchailí ag féachaint thart agus ag tabhairt uillinn dá chéile agus ag fiafraí dá chéile cá raibh Nóra Chóil Labhráis. Bhí teach na scoile lán go doras anois. Bhí an tAthair Rónán ag bualadh a dhá bhos le chéile. Bhíothas ag stad den chaint agus den chogarnach. Bhí an tAthair Rónán ag labhairt leo. Bhí sé ag labhairt go greannmhar. Bhí gach éinne ag gáirí. Bhí sé ag glaoch ar ghearrchailíbh na scoile chun an amhrán a thabhairt uathu. Bhíodar siúd ag éirí ina seasamh agus ag siúl go dtí ceann an tseomra agus ag umhlú don phobal. Mo léan gan mé ann! arsa Nóra bhocht léi féin, agus do leag a héadan ar a bosaibh agus do thosnaigh ag gol. Do stad sí den ghol go hobann. Do chroch a ceann agus do chimil bos dá súilibh. Ní raibh sé ceart, ar sise ina haigne féin, ní raibh sé ceart, cóir, ná feiliúnach. Cad chuige ar coinníodh sa mbaile í? Cad chuige a gcoinnítí sa mbaile i gcónaí í? Dá mba gasúr fir í, do ligthí amach í. Ó nach raibh inti ach gasúr mná, do choinnítí sa mbaile í. Ní raibh inti, mar a dúirt sí le Coimín an tráthnóna sin, ach asailín beag gearrchaile. Ní chuirfeadh sí suas leis a thuilleadh, bheadh cead a cinn aici. Bheadh sí chomh saor le gasúr fir ar bith dá dtáinig nó dá dtiocfadh. Ba mhinic roimhe sin a chuimhnigh sí an gníomh. Dhéanfadh sí an gníomh úd anocht. Ba mhinic do shíl Nóra go mba bhreá an saol bheith ag imeacht roimpi ina seabhac siúil gan beann aici ar dhuine ar bith, Bóithre na hÉireann roimpi agus a haghaidh orthu, cúl a cinn leis an mbaile agus le cruatan agus le crostacht a muintire, í ag siúl ó bhaile go baile agus ó ghleann go gleann, an bóthar breá réidh roimpi, glasra ar gach taobh de, tithe beaga cluthara ar shlaisibh na gcnocán. Dá n-éireodh sí tuirseach d'fhéadfadh sí síneadh siar cois claí, nó d'fhéadfadh sí dul isteach i dteach éigin agus deoch bainne agus suí cois tine d'iarraidh ar mhnaoi an tí. D'fhéadfadh sí codladh na hoíche do dhéanamh i gcoill éigin fá scáth crann, agus éirí i moch na maidine agus síneadh roimpi arís fán aer úr aoibhinn. Dá dteastaíodh bia uaithi, agus is dócha go dteastódh, dhéanfadh sí obair lae anseo agus obair lae ansiúd, agus bheadh sí lán tsásta dá bhfaigheadh sí cupán tae agus blúire aráin i ndíolaíocht a hoibre. Nár bhreá an saol é sin! Seachas bheith ina hasailín beag gearrchaile sa mbaile ag beathú na gcearc agus ag tabhairt aire don naíonán. Ní ina cailín d'imeodh sí roimpi ach ina mealrach. Ní bheadh a fhios ag duine ar bith nach mealrach a bheadh inti. Nuair a ghearrfadh sí a cuid gruaige agus culaith bhainíní le coimín a chur uirthi féin, cé d'aithneodh gon ghearrchaile í? Ba mhinic a cheap Nóra an chomhairle sin di féin, ach níor lig an faitíos riamh di a chur i ngníomh. Ní raibh fáil ceart aici riamh air. Bhíodh a máthair sa teach i gcónaí agus ní túisce a bheadh sí imithe ná do shárófaí ar iarraidh í. Ach bhí fáil aici anois air. Ní bheadh éinne acu thar ais sa teach go ceann uaire a chloig ar a laghad. Bheadh neart ama aici chun a cuid éadaigh d'athrú agus imeacht di gan fhios don tsaol. Ní chasfaí éinne uirthi ar an mbóthar ó bhí an pobal uile cruinnithe i dteach na scoile. Bheadh am aici dul chomh fada le hIleamhrach anocht agus codladh do dhéanamh sa gcoill. D'éireodh sí go moch maidin lá arna mhárach agus bhuailfeadh bóthar sara mbeadh éinne ina shuí. Do phreab sí den saoistín. Bhí siosúr i ndrár an driosúir. Níorbh fhada go raibh sí i ngreim siosúir agus, snip snap, do ghearr sí dhi a cúl gruaige agus an ghlib a bhí ar an malainn agus gach dual fáinneach dá raibh uirthi in aon ionsaí amháin. Dhearc sí uirthi féin sa scáthán. A iníon, ó! Nach maol liom d'fhéach sí. Bhailigh sí na fáinní gruaige den urlár agus do chuir i bhfolach i sean-bhosca iad. Anonn léi ansin go dtí an áit a raibh culaith ghlan bainíní le coimín ar crochadh ar charna. Síos léi ar a glúinibh ag cuardach léine le coimín a bhí i ndrár íochtair an driosúir. Chaith sí an méid sin éadaigh ar an urlár in aice na tine. Seo anois í ag baint di a cuid éadaigh féin go deifreach. Chaith sí a gúna agus a coitín beag agus a léine isteach i gcabhrán a bhí fán mbord. Chuir sí léine coimín uirthi féin. Sháigh sí a cosa isteach sa mbríste agus do tharraing aníos uirthi féin é. Chuimhnigh sí ansin nach raibh gealas ná crios aici. B'éigean di crios a dhéanamh as seanphíosa corda. Chuir sí an chasóg uirthi féin. D'fhéach sí sa scáthán agus gheit sí. Is amhlaidh a shíl sí go raibh coimín os a comhair. D'fhéach sí thar a gualainn ach ní fhaca sí éinne. Is ansin chuimhnigh sí gurbh í féin a bhí ag féachaint uirthi féin agus rinne sí gáire. Ach má rinne féin bhí sí beagán scanraithe. Dá mbeadh caipín aici Anois bhí sí réidh chun bóthair. Sea, bhí a fhios aici cá raibh seanchaipín le coimín. Fuair sí é agus chuir sí ar a ceann é. Slán beo anois leis an seanshaol agus céad fáilte roimh an saol nua. Nuair a bhí sí ag an doras d'iontaigh sí ar ais agus do shéalaigh anonn go dtí an cliabhán. Bhí an leanbh ina shámh codladh. Chrom sí agus thug póg don naíonán. Póigín beag éadrom isteach ar a mhalainn. Shéalaigh sí ar barraibh a cos go dtí an doras, d'oscail go ciúin é, do chuaigh amach ar an tsráid agus do dhún an doras go socair ina diaidh. Trasna na sráide léi agus síos an bóithrín. Ba ghairid go dtug sí an bóthar uirthi féin. Do lasc léi ansin feadh dhéin an turlaigh bhig. Ba ghairid go bhfaca sí teach na scoile ar thaobh an bhóthair. Bhí solas breá ag scaladh trí na fuinneogaibh. Chuala sí torann mar bheifí agus gáirí agus bualadh bos istigh. Anonn thar claí léi agus suas casán na scoile. Chuaigh sí thart go tóin an tí. Bhí na fuinneoga ard go maith ach d'éirigh léi í féin d'ardú suas go raibh radharc aici ar a raibh ar siúl taobh istigh. Bhí an tAthair Rónán ag labhairt. Stad sé agus a Thiarna, thosnaigh na daoine ag éirí ina seasamh! Ba léir go raibh an siamsa thart agus go rabhthas chun scarúna le dul abhaile. Céard do dhéanfadh siad dá bhfeictí í? Do chaith sí léim ón bhfuinneog. Sciorradh cos uaithi agus teacht anuas ar an talamh di agus baineadh leagan aisti. Is beag nár scread sí os ard ach chuimhnigh sí uirthi féin in am. Do bhí a glúin beagán gortaithe, shíl sí. Bhí na daoine amach ar shráid na scoile anois. Caithfeadh sí fanacht i bhfolach go mbeidís ar fad imithe. Dhruid sí isteach leis an mballa chomh dlúth agus d'fhéad sí. Chuala sí na daoine ag caint agus ag gáirí agus d'aithin sí go rabhadar ag scaipeadh i ndiaidh a chéile. Céard é sin? Glórtha daoine ag teacht chuici, fuaim coiscéim ar an gcosán ina haice. Is ansin a chuimhnigh sí go raibh athghiorra thart le cúl an tí agus go mbeadh roinnt daoine ag dul an t-athghiorra. B'fhéidir go mbeadh a muintir féin ag dul an bealach sin, mar bhí sí beagán níos giorra ná thart le bóthar. Tháinig scata beag chuici. D'aithnigh sí ar a nglórthaibh gurbh iad muintir Pheaitín Johnny iad. Chuadar thart. Scata beag eile. Muintir an bhádóra. Thángadar chomh gar sin di gur chatail Éamonn ar a coisín bocht nochtaithe. Is beag nár lig sí scread aisti an dara huair, ach ní dhearna ach í féin do bhrú níos gaire don bhalla. Do bhí scata eile ag teacht i leith. A Dhia mhór, a muintir féin! Bhí Cuimín ag rá nárbh iontach an spórt Marcaisín ag damhsa. Chuimil gúna a máthar le lacha Nóra ag dul thart dóibh. Níor tharraing sí a hanáil ar feadh an ama sin. Do chuaigh dream nó dhó eile thart. D'éist sí ar feadh tamaill. Ní raibh éinne eile ag teacht. Is amhlaidh a bhíodar ar fad imithe, a dúirt sí léi féin. Amach léi as a hionad folaigh agus de lasc léi thart an casán. Plump! Rith sí in aghaidh duine éigin. Bhí dhá láimh mhóra timpeall uirthi. Chuala sí glór fir. D'aithnigh sí an glór. An sagart a bhí ann. Cé tá agam? a deir an tAthair Rónán. D'inis sí bréag. Céard eile a bhí lena insint aici? Cuimín Chóil Labhráis, a athair, ar sise. Do leag sé lámh ar gach gualainn léi agus d'fhéach anuas uirthi. Bhí an ceann cromtha aici. Shíl mé gur imigh tú abhaile le d'athair agus le do mháthair, ar seisean. D'imigh, a athair, ach chaill mé mo chaipín agus tháinig mé ar ais dhá iarraidh. Nach bhfuil do chaipín ort? Fuair mé ar an gcosán é. Nach bhfuil d'athair agus do mháthair imithe an t-athghiorra? Tá, a athair, ach tá mise ag dul an bóthar ionas go mbeidh mé leis na gasúir eile. Gread leat mar sin, nó béarfaidh na tamhsaí ort. Leis sin do lig an tAthair Rónán uaidh í. Go dtuga Dia oíche mhaith dhuit, a athair, ar sise. Níor chuimhnigh sí ar an chaipín a bhaint di, ach is amhlaidh, d'umhlaigh sí don tsagart ar nós cailín. Má thug an sagart an méid sin fá deara ní raibh am aige focal do rá, mar bhí sí imithe ar iompó do bhoise. Bhí a dhá grua ar dearglasadh le náire agus í ag tabhairt aghaidhe ar an mbóthar. Bhí sí tar éis ceithre bréaga móra a dhéanamh leis an sagart. Dob eagal léi gur peaca uafásach a hanam na bréaga sin. Bhí faitíos uirthi ag dul an bóthar uaigneach úd fá dhorchadas na hoíche agus an t-ualach mór sin ar a croí. Bhí an oíche an-dubh. Bhí gealladh beag ar thaobh a láimhe deise. Lochán an Turlaigh Bhig a bhí ann. D'éirigh éan éigin, croitheach nó naoscach, de bhruach an locha agus do lig scread bhrónach as. Do baineadh geit as Nóra nuair a chuala sí glór an éin chomh hobann sin agus siabhrán a sciathán. Do lean uirthi agus a croí ag bualadh in aghaidh a huchta. D'fhág sí an turlach beag ina diaidh agus thug aghaidh ar an mbóthar fada díreach a théas go crosbhóthar Chill Bhriocáin. Is ar éigean d'aithnigh sí cuma na dtithe ar an ardán nuair a shroich sí an crosbhóthar. Bhí solas i dteach Pheadair Uí Neachtain agus chuala sí glórtha ó thaobh Snámh Bó. Do lean uirthi ag tarraing ar an turlach. Nuair a shroich sí Cnocán na Móna tháinig an ghealach amach agus chonaic sí uaithi Mothair na gCnoc. Tháinig scamall mór trasna ar aghaidh na gealaí agus chonacthas di gur dhuibhe fá dhó a bhí an oíche anois. Do gabhadh i mbaicle í, óir chuimhnigh sí nach raibh Cnoc an Leachta i bhfad uaithi agus go mbeadh an reilig ar thaobh a láimhe deise ansin. Is minic a chuala sí gur dhroch-áit é sin i lár oíche. Do ghéaraigh sí ar a himeacht. Thosnaigh sí ag rith. Do chonacthas di go rabhthas ar a tóir, go raibh bean cnosnochtaithe ag satailt beagnach ar a sálaibh, go raibh fear caol dubh ag gluaiseacht lena taobh, go raibh páiste agus léine bhán air ag imeacht an bóthar roimpi. D'oscail sí a béal le scread do ligean aisti, ach ní tháinig aon ghlór uaithi. Bhí fuar-allas léi. Bhí a cosa ag lúbadh fúithi. Is beag nár thit sí ina cnap ar an mbóthar. Bhí sí ag Cnoc an Leachta anois. Chonacthas di go raibh Cill Eoin lán de thaibhsíbh. Chuimhnigh sí ar an bhfocal a dúirt an sagart, Fanadh a mbéarfadh na tabhsaí ort. Bhíothas chuici. Chuala sí, dar léi, plub plab cosnochtacha ar an mbóthar. D'iontaigh sí ar thaobh a láimhe clé agus chaith sí léim thar claí. Is beag ná ndeachaigh sí dá báthadh i dtóin ar bhogadh a bhí i gan fhios di, idir í féin agus an choill. Chas sí a cos ag iarraidh í féin a shábháil agus mhothaigh sí pian. Ar aghaidh léi go fuadrach. Bhí sí ar thailtibh Eileabhrac anois. Chonaic sí lóchrann an locha tríd an gcraobhaigh. Bhain préamh chrainn tuisle aisti agus leagadh í. Chaill sí a mothú. Tar éis tamall an-fhada do samhlaíodh di gur líonadh an áit de chineál leathsholais, solas a bhí idir solas gréine agus solas gealaí. Chonaic sí go han-tsoiléir bun na gcrann agus iad dorcha in aghaidh spéire buí uaithne. Ní fhaca sí spéir ar an dath sin riamh roimhe, agus do b'álainn léi í. Chuala sí an choiscéim agus thuig sí go raibh duine éigin ag teacht chuici aníos ón loch. Bhí a fhios aici ar mhodh éigin go raibh míorúilt ábhalmhór ar tí a taispeánadh di, agus go raibh páis uafásach éigin le fualaing ansin ag duine éigin. Níorbh fhada di ag fanúint go bhfaca sí mac óg ag triall go tuirseach trí oighréidhe na coille. Bhí a cheann cromtha aige agus cuma mhór bhróin air. D'aithnigh Nóra é. Dob é Mac Muire a bhí ann. Agus bhí a fhios ag Nóra go raibh sé ag triall ina aonar chun a pháise. Do chaith an mac é féin ar a ghlúinibh agus do ghabh ag guí. Ní chuala Nóra aon fhocal uaidh, ach thuig sí ina croí cad a bhí sé ag rá. Bhí sé ag iarraidh ar a hathair síoraí duine a chur chuige a sheasfadh lena thaobh i láthair a namhad agus d'iompródh leath a ualaigh. Ba mhian le Nóra éirigh agus dul chuige ach níor fhéad sí corraí as an áit ina raibh sí. Do chuala sí gleo agus do líonadh an áit de lucht airm. Chonaic sí aghaidhe dorcha diabhlaí agus luí lán agus airm faobhair. Rugadh go naimhdeach ar an mac mánla agus do stracadh a chuid éadaigh de agus do ghabhadh de sciúirsíbh ann go raibh a cholainn ina cosair chró agus ina bith-dhóin ó mhalainn go bun troighe. Do cuireadh coróin spíonta ar a mhullach mhóidiúil ansin agus do leagadh croch ar a ghuaillibh agus d'imigh roimhe go troigh mhall truánta bealach brónach a thurais chun Calvary. Bhris an slabhra a bhí ag ceangal teangan agus ball Nóra go dtí sin agus scread sí os ard, Lig dom dul leat, a Íosa, agus an chroch d'iompar duit! ar sise. Mhothaigh sí lámh ar a gualainn. D'fhéach sí suas. Chonaic sí éadan a hathar. Céard atá ann, mo chailín beag, nó tuige ar imigh sí uainn? arsa guth a hathar. Thóg sé ina bhaclainn í agus thug abhaile í. Luigh sí ar a leaba go ceann míosa 'na dhiaidh sin. Bhí sí ag rámhaíocht leath an ama sin. Shíl sí ar uairibh go raibh sí siúl na mbóthar ina caighean aonraic agus ag iarraidh eolais an bhealaigh ar dhaoinibh, agus shíl sí ar uairibh eile go raibh sí ina luí fán gcrann istigh in Eileabhrac agus go raibh sí ag féachaint arís ar pháis an mhic mhánla agus í ag iarraidh teacht go cúnamh air agus gan é ar a cumas. D'imigh an mearbhall sin as a haigne i ndiaidh a chéile agus thuig sí sa deireadh go raibh sí sa mbaile arís. Agus nuair d'aithnigh sí éadan a máthar do líonadh a croí de shólás, agus d'iarr sí uirthi an naíonán a chur isteach sa leaba chuici, agus nuair do cuireadh isteach sa leaba é phóg sí go dil é. A mhaimín, ar sise, shíl mé nach bhfeicfinn tusa ná m'athair ná Cuimín ná an páiste arís go brách. An raibh sibh anseo ar feadh na haimsire? Bhí, a uain ghil, a deir a máthair, fanfaidh mé san áit a bhfuil sibhse, ar sise, a mhaimín croí, bhí na bóithre an-dorcha, agus ní bhuailfidh mé go deo arís thú, ar sise leis an leanbh agus í ag tabhairt póigín eile dhó. Do chuir an leanbh a láimh timpeall a muiníl. Agus rinne sí lúb di féin ar an leaba ar a lán tsástacht.